Maupay nga aga, pasensya na, kamamata ko la. Pagmata ko, kinahanglan ako makainom hin tea. Ngan weekend yana, adi. Pagkukuha ko pala hin tanom nga, ha Tagalog, pansit, pansit it tawag hini. Ha aton, sinaw-sinaw. Adi man, dinhi ko ini ginkuha, ani ini dinhi. Oo. Diri naton bungsaran. Oo. Ginkuha ko ini, then papahuruman ko hin tubig. Kapahurum hin tubig, makuha iton iya mga tuna, malimpyuhan na hiya, that's the time nga lalasuon ko. Lalasuon ko ini ngan after how many minutes, 5 minutes ba, iton iya linaso, amo na iton akon pinaka-tea. You know what? Kay ano nga sinaw-sinaw? Ha Manila, ha Tagalog, pansit-pansit. May-ada na study recently han UP College of Medicine nga namimiring hira hin company, magko-collab para an ira study ma-implement na, mahimo nga production na. Tabletas, tabletas nga makontra hiton gout. Soon, magiging available na ito dinhi ha Pilipinas kay iton UP College of Medicine, namimiling na hira hin partners ha private sector nga ma-invest para hiton pag-produce hin tabletas. Kadamo ha aton dinhi may problema hiton gout. Ha taas nga uric. Ako, nagkakaproblema ako hiton uric. Sanglit, adi ako. Maghihimo ako hin tea, tikang sinaw-sinaw. So, diri la hin marites, diri la hin tsismis, diri la hin kwentong kutsero, kwentong barbero, kundi may-ada na hiya scientific study. Mismo iton kanan UP College of Medicine. Nagsusumat nga namimiling na hira hin partner nga kompanya nga maghihimo hin production para hin tabletas. Mamay ha, himo dinhi ha Pilipinas, tabletas para hin gout. Pero since aada iton proseso yana, pag-finalize iton ira transaction, hi kita, mamimiling la anay hini nga sinaw-sinaw. Ngan siring pa, an kanan kasanhi la anay kita, ha? Tea iton aton hihimuon, tikang hini nga sinaw-sinaw nga aton ginkuha. Pasensya na ha, pagmamata ko pala. Diretso, amo ini it ak bibilngon para akon pinaka-tea yana nga aga. Ngan it sobra, pwede pa niyan nga udto, pwede pa niyan nga gab-i. Kay kinahanglan ma-neutralize, makontrol gihap iton uric ha lawas. Kay iton uric, naduduro na ngani, aada nagigin gout, aada nagigin rheuma. Danay mag-ul-ol dinhi iton aton mga tamoyking tudlo ha tiil. Danay dinhi iton tuhod. Danay dinhi iton muko-muko, di ba? Kay hataas nga uric. So, iini iton sinisiring natural nga baton. Ha aton mga bungsaran, may-ada ngani tuna, danay may naturok nga sinaw-sinaw. Ini nga pansit-pansit. So, let's go. Maglalaso ako, ngan nurunian, updi ako ha, pagtikang ko pag-inom hiton tea, tikang hit sinaw-sinaw. Sige, see you later. O, adi na, nagkaladkad na, ha? Kahuman na pagkaladkad, then, ikakadi naton na coffee mug. Oo, sige, magbabasya kita. Baga hin green nga dapit iton color hiton iya tubig. May pagkaberde. Ngan, naibasya na naton. Ngan, we will try niyan, ha? Sige, and then, ma-try kita pag paso pa. Oo. Iinumon na naton, ha? Kay amo ini an tea nga himo tikang han sinaw-sinaw. Uutrohon ko, diri ini hin istorya la nga kinalsada. Tikang ini hin study nga ginhimo han UP College of Medicine, an ira findings nasiring iton sinaw-sinaw nakakabulig para makuha it uric ha aton lawas. In fact, ira na iginirekomenda yana nga himuon iton dahon nga sinaw-sinaw nga usa nga tableta. Adi iton aton tea, tikang iton sinaw-sinaw, kinuha ko la ha amon bungsaran. Let's go. Good morning. Iinumon naton iton tea, tikang sinaw-sinaw, sanglit maupay nga aga ha iyo ngatanan.